para sa Novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choir above are raising. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down these poor souls that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealously industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplication to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fails us and your
grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves to your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the Have world, mercy upon us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us the grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samang mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumokan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabotan na sinautob an sa imong kabotan na tamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin yun yan namamatean mi na. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang ngunyan Lunes, sa ikaitulong simana nin Adviento. Sabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, Gusaico family. Thanksgiving prayer for passing the civil service exam and financial blessings sa kahagadan ni Gloria L. Ladip. Prayer for gift of life of Asuero sa kahagadan ni Celestina Magdamit. Para sa mga espesyal na kahagadan. Prayer for good spiritual, physical, and safety of my family ni Rosie B. Asupardo Cantara and family.
for protection and strength ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, for good health and safety of my family ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Clarito, dulot ni Carl Bacud, para kina Epifania asin Celestino kan Palmes family, para kay Romana asin kay Leon, dulot kan De Los Santos family, para sa kalag ni Eduardo kan Mendoza family, para kay Lloyd, dulot ni Maria, para kay Froilan ni Rosie B. Esopardo Cantara and family, para kay Jose Sr. ni Pura Aurora Co. and family, para kay Edgar kan Pexon family, para sa kalag ni Jay ni Tess Araujo and family, para sa kalag ni na Maria asin Francisco Jr. kan Riñon family, para kay Rosie kan Panganiban family, para sa kalag ni na Antigono, Susana, Jose, Rustica, Ernesto, asin Conrado, ni Violeta Barcenas, para sa kalag ni Noel, dulot ni Marilu Asopardo, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos sa sinawiton niyato ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kakurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa laog na kita kan ikatulong simana kan Adviento, panahon kan pag-andam sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan sa tuyang buhay. Padagos kitang magpasalamat sa regalo ni Paratubos na itinatao sa tuya. Lugod pa man maging andam an sa tuyang mga puso, asin buhay sa pag-ako sa iya. Kaya ngunyan, tanganing kita gabos na uya digdi, magkanig kong magselebrar, kaining mga banal na misteryo, sa tuya ng rumrumon, asin pagsursulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo
Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, hinanyugaan sa mong tingog, kan mga talinga mong nagmamakulog, asin liwanagi ang kadikluman kan sa mong puso, kan grasya, kan sa imong aki na nagdadalaw sa mo. Siya, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin mga numero. Initaas ni Balaam ang sa iyang mga mata as sinahiling niya ang Israel. Nagpapamugtak, susog sa lambang tribo. Ang espiritu nin kagurangnan huminilig sa iya, asin ipinahayag niya ang sa iyang hula. Ulay niya, ang hula ni Balaam, aki ni Beor. Hula nin tao na harayo ang nahihiling. Hula ni nakadangog kan isinabi ni Diyos. Nahihiling niya ang buot nin makakamhan na sa iyang mahiling. Inako niya ang Diyos no na simbag, asin muklat ang sa iyang mga mata. Kanigoan kagayon ang sa imong mga harong o Hakob. Kanigoan kagayon ang sa imong pinag-iirokan o Israel. Arog sa tatamnan sa pangpangin salog, siring sa kahoy na itinanoming kagurangnan, arog sa sedro na katain nin mga tubig. Sarong dakulang tawo magikan sa sainda. Siya mag-ahade sa day mabilang na mga banwaan. Ang sa iyang hade urog kahalangkaw, kiagag, asin ang sa iyang kahadean pag-uumawon. Giraray ipinahayag ni Balaam ang sa iyang hula. Ulay ninda, hula ni Balaam, aki ni Beor, hula nin tao na harayo ang nahihiling, hula nin nakadangog kan isinabi nin Diyos, saro na nakasabot kung ano ang nasa isip nin urog kahalangkaw, nahihiling niya ang buot nin makakamhan na sa iyang mahiling, inako niya ang Diyos no na simbag, asin muklat ang sa iyang mga mata, nahihiling ko siya, alagan ba kong sangunyan, nahihiling ko siya, alagad ba akong harani? Sarong bituon, gikan ki Hakob mag-ahari. Sarong sedro, gikan ki Israel, matindog. Tataramon kan, kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itukdo mo sako ang sa imong mga dalan o kagurangnan. Itukdo mo sako an sa imong mga dalan o kagurangnan. Ipahayag mo sako ang sa imong mga dalan. Itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong lalakawan. Pasunod da ako sa imong katotohan asin tukdoy ako. Huli ta ika ang Diyos na sakong para tubos. Itukdo mo sako an sa imong mga dalan o kagurangnan. Girumduma na ang sa imong pagkamaugayon kagurangnan. Asin ang sa imong pagkaherak puon pa kasuanoy. Sa sukol ni sa imong pagkamaugayon girumduma ako. Huli ta ika marahayon o kagurangnan. Itukdo mo sako an sa imong mga dalan o kagurangnan. Marahay asin matanos ang kagurangnan. Sa mga parakasala ay pinapahiling niya ang dalan. Ang mapakumbaba pinapasunod niya sa katanosan. Sa mga mahuyo itinutukdo ang sa iyang kabutan. Itukdo mo sako an sa imong mga dalan o kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah.
Ang kagurangnan mapas sa ido. asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalaog ni Jesus sa simbahan, asin mantang nagtutukdo siya, nagdulok ang mga puo na padi, asin kamagurangan kan mga Hudiyo sa kanaghapon. Sa anong kapangyarihan, tagiligibo mo ang mga bagay na ini? Si saya nagtao sa imo kan kapangyarihan na ini. Si Jesus nagsimbag, mahapot man ako sa indo. Ang bunyag ni Juan, hali kiisay, hali sa Diyos o hali sa tao. Pinag-isip-isip ni Dan an isisimbag. Kung sabihon ta hali sa Diyos, masabi siya sa to, na daw taday ka mo nagtutubod. Kung sabihon ta na hali sa tao, tibaad kung ano ang gibuhon sa to kan mga tao, tagabos naguhuna na si Juan sarong propeta. Kaya nagsimbag sinda kay Jesus, day kami tatao. Kung siring, sabi ni Jesus sa inda, day ko man sasabihin sa indo kung sa anong kapangyarihan tasiring ang gibo ko. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning, Father. Grabe siguro ang antisipasyon kan mga tao sa pag-abot kan agang amay sa aga. Sa aga na kaya kumasimba, kaya date na sa nangon niya lang nagsimba. Siguro ngunyan, naglamaw-lamaw na ta sa mga masunod ngayang aldaw. Permi na akong amay na masimba. So, digdis sa tuyang parokya, 4:30 min aga. Sa tuyang mga misa di Galyo, asin ngunya na aldaw, pupunan tanaan misa antisipada, itong misa di Aguinaldo, at siya na alas 6 min Banggi. Sa mga panahon ngunyan, maski magsaing ka, lalong-lalo na kung naglalaog kanin trabaho, naglalaog kanin nag-a-apply ka, halimbawa magtukdo, ang perming hapot, ano kaya ang degree mo, anong tinapusan mo, nga ta magkakaigwa kanin otoridad, tanganing magtukdo. Inian parehas na hapot na nasabatan kan sa tuyang kagurang na nanumpungan niya, laban digdi sa mga halangkaw na padi, asin mga kamagurangan kan mga Hudiyo kay itong panahon. Hinapot siya kan parehas na hapot. Sa anong kapangyarihan, taginigibo mo ang mga bagay na ini. Pero, dahil ito sinimbagkan sa tong kagurangnan, imbes hinapot niya man sindang. Sisimbagon ko kamo kan hapot nindo, kung masimbag nindo, ining sa kuya man na hapot. An bunyag ni Juan, hali sa Diyos o hali sa tao? Dahil sinda nakasimbag. Ta sabi ninda, pag sinimbag ta na hali sa Diyos, sasabihan niya kita, nga ta, dahil ka mo nagturubod kung hali sa Diyos. Pag sinimbag ta na hali sa tao, ay madadagitan kita kan mga tao na nagtutubod na si Juan sarong propeta. Dahil sinda nakagirong sa hapot kan sa tuyang kakurangnan. Maski ngani, aram ninda kung ano ang simbag. Mismong ang sa tong kagurangnan, kan hinapot niya sinda, aram ni Kristo, ang problema. Bako man manunungod sa kapangyarihan o otoridad na igwa siya. Ang problema, yaon sa pagiging onesto kan mga tao, na atubangon ng katotohan, manunungod sa saiya, asin ki Juan Bautista. So minsan, sa satuya pong buhay, aram ta ang katotohan, alagad takot kitang magsabikan katotohan. Halimbawa sa harong, aram ta kung ano ang tama. Pero dahil ta nasasaway sa tuyang mga aki, tatakot kita na baka madagit sa tuya. Aram ta kung ano ang tama sa tuyang trabaho, ang pagiging onesto, pero dahil ta tikom ta na sanaan sa tuyang mga nguso, na dahil nakita sa naminataram, asin minakurihir kung ano ang tama.
Aramtaman kung ano ang hinahagad sa tuya kan Diyos, alagad, habutang magsunod sa iya. Kaya baga sabi kay ining mga nagdulok sa kagurangan sa paghapot, daimi po aram, parehas man sa tuya, daimi aram kung ano ang simpag, daimi aram kung ano ang samuyang gigipuhon. Mga tugang, kung kita minaiwas sa kung ano ang totoo, sabi kayan, nawawaran ng direksyon ang satuyang buhay. Kaya mismong ining mga kamagurangan na nagdulok sa satuyang kagurangan, so sa indang da ipagsimbag sa hapot ni Kristo, nagpapahiling nin takot, bako nin pagtubod. Yung baga sa ano man na komunidad, pag ang leader, takot. Ang leader, takot magdesisyon, daing direksyon, ang sarong komunidad. Ang sarong magurang who avoids correcting a child out of fear loses guidance. Yung baga, pag-abot kan panahon, sa imo man sa namatundag, paghuna mo, padaba mo ang aki mo, taday mo tigsasaway, nagtuturo-tumbling sa laog kan simbahan, okay lang. Kaya paggururang, nagtuturo-tumbling manggiraray. Day tatig kukurihiran. Dapat, ngunyan pa sana, aki pa, tigtatama ta na. Kung ano-an bako dapat na tigigibuninda sa sarong mga sagradong lugar, halimbawa man. Ugmahon paminsan ng magurang na tigmumuda-muda siya ka. Tatao na ngayon magbuda si Buboy. Bakong iyo kaloy. Tatao na ngayon. Pag nakula, bako sa namuda ang apo dun mo dyan. Diba? So minsan siring kaya na sa tong disposisyon, ang sarong leader who avoids truth to please everyone ends up pleasing no one. Diba? Kung ang sarong leader, daing conviction, naitama kung ano ang sala, yan, daing direksyon ang sarong komunidad. A Christian who avoids God's questions stays stuck spiritually. So kaya ngunyan, sa pagpadagos niya to kaining panahon ni Adviento, mga tugang, an sa tong kagurangnan minahapot man po sa satuya. Si Saybaya, anigwa nin kapangyarihan sa satuyang mga choices sa buhay. An tataramo ni Diyos o ang tao. Minsan mas takot palugod kita sa sasabihon kan tao kaysa sa satuya po, konsensya. So, sana masimbag niya to ang siring na hapot man kan sa tuyang kagurangnan na honesto, na may isog din buot, asin may pagtiwala sa iyang otoridad. Tanganing kita, magiyahan niya kung sa man dapat kita maglakaw asin magduman bilang sa iyang mga parasunod. Amen? Sa ngaran ka na maakit, sina Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran
para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami pakiakuan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulit at tinutugot mong magin mahusayan sa mong debosyon ngunya ng panahon, papagkaniguan na inimagin para sa mo premyo, kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. taas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saed, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya an katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa kadua niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo an haman niyang gibo, makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba, kan gabos na santos, asin anggeles sa kalangitan, sarabay kitang minasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit as indaga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, pinaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos, dan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa ibo, tinaosa sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugapos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdulolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyarian mo at mo sa daga, ninsiring sa langit. At sa mong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya, ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo an kahadean, asinan kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa ido, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa ido, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong sa espiritu. tuya po niya na hiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana at sinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar, na huli kaini kaming mga naglalakaw sa tahaw, kan mga kinabano na bagay, ngunyan, gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit doon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Salamat po sa ito ka po. So, later this afternoon, pupunan ta po an sa tuyang mga misa aginaldo. So, that is an anticipated mass for the first simbang gabi o misa de aginaldo. Pagbanggi, misa aginaldo. Pag-aga, misa de gallo. So, every 6 o'clock, starting tonight or this evening, iyo po an sa tuyang mga misa aginaldo. Then, every 4:30 in the morning, iyo an sa tuyang mga misa di Gallo. So once na ang mga misa di Gallo mag-start ng 4:30 in the morning, mayo na po kitang 6:45 na agang misa. Yan. Salamat po. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maheherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Liwanag sa kanikloman, irukyaw sa katabuhan, madatong na siyang irukyaw sa katabuhan, madatong na siyang Salamat po.